Hurinika windji amali, niswa ndjema za kiaswili. Hurinika windji amali, niswa ndjema za kiaswili. Soza hena mwendza kili, zendza kima ho hahe jalali. Soza hena mwendza kili, zendza kima ho hahe jalali. Isilamu ishiya tafadhali. Yusufu Swalihi ngoneso dalili. Isilamu ishiya tafadhali. Hadi shababa ikao yo uria Mnyezi Mngu ndo nono kabisa. She upvanufu ha sibabu ndo wamzaya. Wandru wo humdjuwa ukana, yena roho ya dhahabu hosoni mwa wamzaya ndo nono kabisa. Hadi ye ufanya haina zofanya, ili yahundre ze radhi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ye udjuwa ukana haina wakati ndjo upvanufu ha sibabu ndo wanizaya, wo ndo wakati Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yadjo uzidi unineemesha, yadjo uzidi ubariki ze mali zahangu, yadjo unitowa harumwa ze taabu nilo nizo, yadjo unihifadhwi na ajali shiwi na djana. Haina wakati ndjo uzidi ufurahisha wo wanizaya, wo ndo wakati wadjo uzidi ukaya furahani, na uzidi unombelea dua ndjema ndo nono kabisa. Ye weshelea ukana pvala rambilwa ukana, horidhisha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ndo uridhisha wo wazaya mndru. Hoheza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala usiu, ndo uheza wo wazaya mndru usiu. Ye urenga ze hadhari zahahe ndo nono kabisa hosoni mwa wamzaya. Izo ndrabo tsena ndrabo za ukana yalale, pvwatsina ukana hende hawadjuwa hali. Idja hadi hakana shiwanda hula sha udohi za zitambaya. Na ye pvale ziwanda zila, zikaya zindji ndo nono kabisa. Haukana wandru wakahandzo hula zitambaya namna ya ajabu. Idja hadi baada ya maha mitsanu pvala, Mnyezi Mngu hamtajirisha. Mnyezi Mngu hamrende tajiri ndo nono kabisa. Ze mali zahe zindjiya ndo nono kabisa. Hende habuwa mahalani hwindji ya udohi za zitambaya, na pvo wandru wo wendji wabaye maluka yahahe ukana, wali hasara, wandjiya harumwa malene, wakaya harumwa problemu shiwi na djana. Badi ye mwanamme wo ihadi, wo ndo wo ikao Mnyezi Mngu hamdjiliye ze mali zahe, zikaya djumwa hwendji za ndo nono kabisa. Na tsi ndo ukana hakana utajiri wa mali, sha wanadamu wakaumwandza ndo nono kabisa. Hakaya populaire namna ya ajabu. Wandru wakaya djumwa humtafunya ha ndjema. Wandru wakaya djumwa humwanidi ha ndjema. Na ye nde namna Mnyezi Mngu yambarikisha harumwa ze mali zahahe. Mnyezi Mngu yambarikisha harumwa ze hazi zahahe. Wandru ngwao djumwa udjiuzisa ukana, ye pvanu ze ndrongoo ye mwanamme wo yafanyao hata Mnyezi Mngu yalo radhi naye, yambuliya mariziki mema heli nu hindri. Ndrongoo hindri ye mwanamme wo yazifanyao, so iwe yimnyume ninge na maha mitsanu, Mnyezi Mngu yamtajirisa, Mnyezi Mngu yafunga tsena miyeho wanadamu hosoni mwahe. Wandru walo djumwa upvanufu ha sibabu ndaye. Na yapvo ngapvo wandru walo na experience nyindji raha naye, wabuwa ye mahali maluka ya uraha hali raha naye, wandiswa huza zindru zinu hali raha naye, na wo tsa wanu ngwao mamasikini, tsa wanu wasaya wasa wabaye hao, wasaya ngwao harumwa malene, wasaya ngwao harumwa problemu shiwi na djana. Wandru ngwao djumwa udjiuzisa ndo nono kabisa ukana, ye secret ya hadi na Mnyezi Mngu hindri. Ndrongoo hindri ni hadi yazifanyao, wowo watso uzifanya. Ndrongoo hindri ni hadi yazifanyao, zakaya sibabu Mnyezi Mngu yamtajirisa. Zakaya sibabu Mnyezi Mngu yatriya ze mali zahahe baraka. Zakaya sibabu hapvaha inu, yawaziwa umengoni mwa maehe ehe, walona libwara la mze vidjaye hoho bo mdjini hunu. Idja pvwakaya mndru mdzima mengoni mwa wahuzadji, wafaitishiha ye maluka yahao yaremwa misumari, ha sibabu nde malene, na ndapvo zindru zahao zatsuka uhulwa, wadjihundra ukana kwatsina shuwa wabaye malene yahao, nge djumwa hamba ukana nge ladhimu nende nadjuwe mba habari ilo pvanu. Yo ndizo hafanya msafara henda hula hadi. Oyenda pvala yafaya hima pvala yadaye na hadi. Tsi hale mbaba wa hadi handjiya pvala. Hadja mwambiya ukana samahani bo hadi ba mdjoka utsahani utaabishe. Pvahe hadi yamwambiya ukana kapvatsi taabu bo mbaba, yewe tsi nde mna roho wahangu, yewe tsi nde mwandzani wangu. Pvahe mbaba hamwambia ukana, ngamwandzo nihudemande mba hindru mkana baraka. Pvahe Hadi hamwambia ukana, haina wandza utelele bo mbaba. He masikini katsidjo shinda ndjuwe sho ushitsahao tsi hutamaniasho. Raha wedja bwe hanywa warongoa bo mbaba. Hamba haina wandza ba haina wandza utelele. Pvahe hamwambia ukana, ngamwandzo rale shiwi bo mwandzani wangu ba mwandzo nende nazirumia. Pvahe Hadi hamwambia ukana, ye mba ndrongo nyangu iyo bo mbaba hangu, rale shiwi ngazidjo hutosha. Kapvatsi taabu ndo nizarenge zirale shiwi pvala. Hazitowa hanika ola mbaba he pvala. Ola mbaba he hambeshelea marahaba handisa fumbari ya pvala. Haroha pvala hende zahe. Kapvadja pvira mimpa dakika pvala. Ye mbaba ola tsi harudi tsena haradja hadjare djamba ukana, samahani bo Hadi. Ba tsi diwaza zila rale shiwi pvanu. Ndjazirenga ikudja ziona mkana baraka ba tsi rwahula. Tsika utsaha nzirume zila rale shiwi. Sha uredjei. Tsidja tsifikiri ukana pvala ntsi tsi diwaza pvanu ndjazirenge zila shiwi zangu ngizo ndaho bo Hadi. Ye mwanamme mhuzadji ola, havibre ye roho yahahe ndrondro kabisa. Katsuamini zila ikao ye nguishiyo. Katsuamini na zila yaona. Yeye nge pvala ye nguono ndrondro kabisa. Haona ukana ye mbaba ola Hadi hamnika ze rale shiwi. Nge shahidi pvala hazibali haroha pvala. Ukana yadje yaredjei yadjambie mwana ye ukana ze rale shiwi hazidiwaza kadjazibalia. Wandzo ze rale shiwi zila. Ngazimtorture ye roho yahahe na mafikira shiwi ndjana ukana ye mbaba woyi harende. Ye mbaba woyi ba pvanu hadiwaza. Namnadje hapvapva inu pvatsupvira mimpa 10 minutes. Yanikiwa ze rale shiwi zo ne mwana hahe. Yazibalie yaroha. So, iya pvaha inu yadja yaredjei djamba ukana ze rale shiwi zo hazirantsi pvanu. Ngazimtorture ye ankili yahe ndrondro kabisa. Nizo zaka umtorture ye ankili yahe ndrondro kabisa. Ndele djawabu Hadi yadjibu mbaba hahe. Izo Hadi yambie mbaba hahe. Izo nde zaka humhezo madjarangani ha furaha ye mwanamme mhuzadji woyi. Izo ndizo yakawo djubwa humtia furaha harumwa le djaufu la mwa. Na wona miracle yamba ukana, ye be djama ndo ingeye. Ye ba wo ndo pvia djo fanya ndrongo hama nda zinu. Ye ba ndo pvia djo hundra hikima na biswara ya fanya ndrongo hama nda zinu. Wo ndo wakati ikao haishi Hadi yamba ukana, naam bo mbaba ni mwandza hudiwaza zila rale shiwi huziantsi pvanu kudjazibalia. Samahani bo mbaba, wana tsushinda na hosheleza na hupara na hosheleza. Wabalie ze rale shiwi bwara wodjenda yuwenda watabu waritse na wadja waredjei. Mbaba ola hamwambia ukana kapvatsi taabu. Yo ndizo Hadi harenge rale shiwi za sa tsena. Hanika ola mbaba. Naye ngudjiono ukana mbaba harenge ze rale shiwi pvala haroha. Naye ngwesheleo ukana mbaba habali mapesa pvala haroha. Nguzesheleo ndrondro kabisa. Na ne mwandzani wahe ola kabada. Nge shahidi hazioni namna ya ajabu. Yo ndizo ye mbaba ola hafurahi. Hadjibiwa ndrondro kabisa hafumbaria. Hamwambia ukana marahaba bo mwana hangu. Yo ndizo ye mbaba ola haroha pvala hende zahe. Kapvadja pvira mba pvandza za tsena mba na dakika washashi tsena. Ola mbaba ola harudi tsena haredjei. Hadja hamwambia ukana samahani bo Hadi. Ba wana roha hula naka udo tunda. Tsende tsiparisa pvale ze rale shiwi ziko poshoni ndjaziona. Ize baridi ni mwatsuka unambia mkana baraka ukana pvale mapesa tsiyarenge tsiyabala tsiroha. Sha unambia ukana tsiyadiwaza pvanu. Pvahe Hadi handisa fumbari hamba ukana, naam bo mbaba tseshelea ndrondro kabisa tsihunika ze rale shiwi huzibalia huroha. Naam na hata mwandzani wangu haka pvanu huono ukana bo mbaba. Hubalia ze rale shiwi huroha bo mbaba. Sha ndjandza nikaye sibabu ni uhibie ye furaha yahaho bo mbaba. Ndjandza nikaye sibabu bo mbaba. Ye furaha yahaho ihe uhe bo mbaba. Haina ndrongo za ukana bo mbaba nifanye ziufurahishe. Izo ngami tayari mkana baraka. Yapvo nge ndjadjo bwe hanyu niwambie ukana izo kweli. Ye mapesa tsihunika ye bo mbaba. Ye pvanu ye mapesa huyafanyaje? Ye pvanu ndjahunika. Pvanu ngapvo shahidi tsoyi haono ukana pvanu hubale ze rale shiwi pvanu. Ntsina uhunika za sa tsena. Ndjadjo subuti nifanye ndrongo hama ndizo hosoni mwa bo mbaba ukana ze mali zahangu zinu zahaho hama nde namna usilamu warambia. Ye shahangu isho shahaho bo mbaba. Haina ndrongo nadjo shinda nizifanye bo mbaba nini hutie furaha harumwa le djaufu la mwalao. Izo tsidjo zifanya kadhalika rale shiwi bo mbaba. Awo nge hukana niparise roho ya ukana ndje niwambie ukana bo mbaba mapesa tsihunika. Yenda wewe zungule uyatsahe iho. Yenda wangalie wanike mapesa. Mnyezi Mungu yatsinipve imani iyo ne takwa iyo bo mbaba. Iyo nde mana nahambia ukana naam bo mbaba ye mapesa huyadiwaza pvanu. Renge mapesa yanu tsanu tsihunika bo mbaba. Hata zeto ze rale shiwi zile mredjeze. Hadi hamwambia ukana samahani bo mbaba ba iyo halali yaho. Zahangu, izo zahaho bo mbaba. Ye shahangu, isho shahaho. Ye mwanamme mhuzadji ola, havibre ye roho. roho yahahe ndrongondro kabisa. Katsuamini zila yaishiyao, katsuamini zila yaonao. Hadjihundru pvo yatsongo uroha matsozi ya furaha. Hadjihundru pvo yadjuha pvala, yenda yandjiya hadi yende yamnika mna kalelo djuma ulile mwambiye ukana, mi ndo ishiya ukana ngapvo wanadamu wakohandzo wawazaye sha wewe bo Hadi. Mi ndo ishiya ukana ngapvo wanadamu ikao wahandzo waswilishe ze famiyi zahawo wewe bo Hadi. Mi ndo ishiya ukana ngapvo wanadamu ikao ngwatoma uyende pvo bo Hadi. Mi ndo ishiya ukana ngapvo wandru ikao wendza roho za dhahabu sha wewe bo Hadi. Mi ndo ishiya ukana ngapvo wanadamu ikao Mnyezi Mungu hawapva hikima na biswara sha wewe bo Hadi. Yeka pvala sontsi piya bo Hadi rikana roho ndjema hama nde zaho, kapvatsi mndru yadjoka hakaya masikini harumwa mwayatru unu bo Hadi. Yeka pvala sisi wahuzadji bo Hadi, haina mndru haka upvirila mbaba hahe na mdzadze hahe, hama nde namna upvirila mbaba wa mbaba haho bo Hadi, yapvo kapvatsi mndru yadjoka hali hasara, sontsi piya ridjoka rikaya matajiri bo Hadi. Na nde kinyume yahatru, bambu yahatru, mndru subuti hapvitsi usiku pvatsina ukana yende halaula mbaba hahe na mdzadze hahe na apvo ngena ze nshida. Mndru subuti hadwela mbaba hahe na mdzadze hahe usiwe kadja hademande mndru pvahindru ho dukani hula. Iwaza izo usilamu warambiya ukana, yeze mali zahatru izo zaho warizaya. Yeze zahatru izo zaho warizaya. Apvo nge bo Hadi, ngamhuferesheyo ndrongondro kabisa. Tsikana ndzaya bo Hadi za ukana nsani nidjuwe, ye sibabu Mnyezi Mungu yahutamani, yahuneemesha, yahutajirisha, nawe ngawe na maha mitsanu, sisi ngasina maha hoho, basi djuma ufanye izo ufanya urehuze izo uhuza, nasi rili hasara rindji harumwa malenini, si wasaya ribaye mbayi za maduka zahatru, wewe Mnyezi Mungu nge djuma uhuneemesha, na uhutukuza, hakumbatsane miyo ho wanadamu hosoni mwawe, tsikaya djuma udjiuzisa ukana pvanu sibabu hindri ne secret iliyo pvanu hindri, tsihundru ukana pvanu ye secret iliyo pvanu bo Hadi, ndapvo ulo djuma ufano fuwa sibabu ya mbaba haho, ndapvo we kudji utiya mbaba haho itswa shahura ufana na hindrini, ndapvo ya ukana ze mbiyo wendao ili uone mbaba haho yafumbariye, ndapvo ya ukana hudjo kataye iwikaya tayari, utiye la nduhu ze rahani, na uhi mbaba haho, umtowe malenini, umtowe harumwa problème itsoka uyontsi, ili uone mbaba haho yalale na umakinifu roho, ili uone mbaba haho yalale na umakinifu akili. Tsisa tselewa bo Hadi ntsi wa ukana nkentsi ndehuzisa masuala, ngamina uyakinifu ya ukana iyo nde sibabu, wawaswili pvahanu hama nda pvanu apvo nge, yeka pvala sontsi piya si wahuzadji rikana roho ndjema hama nde zahaho. Yeka pvala sontsi piya si wahuzadji haina mndru ye upvirilo wa mzaye hama ndawe. Yeka pvala si wahuzadji rihana makalima mema na biswara na hikima, ya uyarumiliya wo warizaye hama ndawe. Mnyezi Mungu hadjoka haritajirisa pvaha inu ringasi matajiri hama ndawe. Mnyezi Mungu hadjoka harifunguliya miwango ya kheri rikana maduka mendji hama ndawe. Mnyezi Mungu hadjoka hafungatsane miyo ho wanadamu hosoni mwatru wandru randza rikaba papileri hama ndawe apvo nge. Mnyezi Mungu nahuzidishe mahaba yaho na mbaba haho. Mnyezi Mungu yazidi uhufikivu. Mnyezi Mungu yazidi ufungatsane roho yaho no wandru, na no wahuzaya, na no wandru na wazidi mahaba. Mnyezi Mungu yazidi uhutukuza bo Hadi. Ndahunika msomo ikao ntsina uparo diwaza. Ndahuka msomo ikao bo Hadi, nguwa tarehi harumwa le djaufu la mola wangu. Tsi ndapvo nakaya djuma huishiya, sha ndapvo nakaya pvanu nadjo niliye he matso yahangu apvo nge. Mnyezi Mungu nazidi uhubarikisha usoni mwa wahuzaya bo Hadi, ndawe na ye famiyi yahaho. Kiswa ya haina mwendza ankili. Assalamu alaikum. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.